kita mau masak burung pipit. Kita udah punya burung pipitnya nih. Nah, ini kurang lebih ada 25 ekor burung pipitnya. Ini masih hidup. Ini kita hasil menjaring. Kebetulan kita juga sedang ada di jalur Cisokan atau Sukaluyu tuh. Kita sedang ada di sungai terbesar di Cianjur. Nah, oke teman-teman, sebelum kita cari ikan atau renang, kita mau olah dulu burung pipit untuk makan siang, teman-teman. Ya, meluncur. Oke teman-teman, kita panasin dulu tungkunya. Oke teman-teman, ini burung pipitnya udah kita bersihkan. Kita akan burung pipit goreng cabai hijau. Ini ada cabai rawit atau cabai hijaunya teman-teman. Oke, kita kasih garam. Kita kasih penyedap juga. Kita aduk-aduk. Kita langsung siapkan tungkunya teman-teman. Oke teman-teman, kita mau bikin sambalnya ya. Ini ada cabai hijau, iris, cabai hijau keritingnya. Udah mudah ya. Kalau udah diiris, tinggal kita renos semua.
teman-teman, kita mau bikin sambalnya ya. Ini ada cabai hijau. Oke teman-teman, kita tuangkan minyaknya. Wih. Oke teman-teman, kita langsung goreng. Oke teman-teman, kita tumis. Cabai hijaunya nih, sambal cabai hijaunya. Di sini kita kasih garam, penyedap, kita kasih gula merah, oke. Kita masukkan pipit gorengnya. Nah, oke teman-teman, ini udah jadi nih, lihat. Wow. Lihat. Ada. Gede banget nih. Minyak cabenya. Wow. Oke teman-teman, kita langsung santap aja. Bismillahirrahmanirrahim. Nah teman-teman, di burung pipit itu mirip dengan burung merpati teman-teman, atau burung dara ya.
Nah, teman-teman. Enak banget. Bumbunya terasa sama cabai hijaunya. Ini keduk banget teman-teman. Ini sambal cabai hijaunya tuh mantap. Temannya angin sepoi-sepoi. Ini bagian kaki, paha tuh, crispy. Nah teman-teman, sampai sini olahan burung pipitnya, nanti kan terus olahan yang selanjutnya teman-teman. Kita mau ngerenang teman-teman.